Ke abefundisi bonke, sibulise ke ootata nomama, sibulise ikhaya lakwaBawuduna apha etafuleni. Siyabulisa ngegama lenkosi uYesu, amen. Siyabulela kakhulu bathandekayo, asizuba bade, imfutshane kakhulu le inkonzo esingena kuyo. Incwadi yeNumeri chapter 27 uverse number 16, 17 no 18, sibe sifunda sehle nayo sigcine ku23, sibe ke sesiqhubeka nomsebenzi. Siyabonga kakhulu, siyazi ukuthi ngumfundisi wamabandla, unebandla kodwa uncame yonke ngenxa yomntakwenu. Siyabonga kakhulu bathandekayo, enkosi kakhulu. Ngicela singalibazisi le ncwadi yeNumeri 27 verse number 16 up to 23, incwadi kaJeremiah chapter 1 verse number 10 yedwa, ngeke sibe bade. Siyabulela kakhulu bawuduna ukuba ifike le mini ibikade ikhona. Bawuduna ufike xa siqala umsebenzi ehamba nobhuti Mthetho besuke eGoli. Bafika sinabantu abambalwa kakhulu etendeni, bafika benza unamba enkulu. Khumbula uba ngaloo mini bafika kufika indoda yakwaMbuthuma eyayiqala ukufika ithi ve ingoma ibitsho isendlini yayo. Bafika ngaloo mini ke kodwa uDuna kanti uThixo umzisa ngenxa yomsebenzi kaThixo. Siyabonga kakhulu ukwenza lo msebenzi kuwe. Ndiziva ndiphakame kakhulu, phakanyiswa nguThixo ukuba ndiza kwenza lo msebenzi nawe. Indlela ozithobe ngayo nendlela oyiyo, unyaka ophelileyo ibingunyaka ubungekho lula. Ndathi lo tata uDuna nalo nyaka ekuqaleni bekungekho lula ukupha iMossel Bay, izinto zingahambi kakuhle, kodwa ukuzincama kwakho ndikubone kakhulu kulo nyaka. Siyavuya kakhulu. Umama uMcithi lo wayeye emthandazweni kulaa mithandazo siyihambayo, wenza umzekelo wedonki elembelweyo intona kukho umhlaba emane ulenyuse laa donki, ugalelwa phezu kwelaa donki, ngoku endani uba litshone liyalinyuka elaa donki. Ngaloo mini uThixo wayesebenza kakhulu. Tata uDune beshumayela imessage emfutshane kakhulu, seyawuba mde ngoku kakhulu. Shumayela imessage emfutshane, athi bashumayela imessage emfutshane ngathi nakusasa enye imini eshumayela kwamama uThetha Ndaba, shumayela u23 wendumiso short. Usisifundi waseMagedi wabuya nabanye abantu efuna laa ndumiso, wazi ukuthi utata uDuna ungayi kulaa ndumiso, waya kwenye into. So siyabulela kakhulu mfundisi wami kakhulu. Ngicela siwafunde lamazwi enzele uba singene. Ilula kakhulu into endizoyenza, imfutshane kakhulu, kodwa ndikwazi ukuthula nje ngawe ngendlela emangalisayo. Ndicela ke sifunde ke, ukhona oyifumeneyo kuthiwa iyasentlango kule Bhayibhile intsha. Uthi ke umbhali apha, uNdikhoyo uThixo wam, mthombo wobomi bam. Okay. Nceda utyumbe indoda eya kulikhokhela ibandla lakho, enako ukungena iphuma ilikhokhela, khona ukuze usapho lwakho lungafani neegusha ezingenamelusi. Uverse 18 uthi uNdikhoyo wayalela uMoses wathi, thatha uYoshuwa unyana kaNuni, oyindoda endiyixhobise ngomoya wam, ummisele ngokubeka izandla. Biza uSirayeli ephela nombingeleli uElizare, uze uYoshuwa ummisele angene ezihlangwini zakho abe phambi kwabo. Mahlulele amagunya akho. Khona ukuze ibandla lonke limthobele. Ke yena uya kuxhomekeka kumbingeleli uElizare, kuba kaloku yena intando yam uya kuyizalisa ziUrim neTumim. Ngale ndlela baya kubhexeshwa nguElizare kuye yonke imicimbi yabo. UMoses wenza ngokomyalelo kaNdikhoyo. uYoshuwa wamisa phambi kwambingeleli uElizare ndawonye nebandla lonyana bakaSirayeli. Ngokunjalo Moses wambeka izandla uYoshuwa, wamisela ukuba angene esihlangwini sakhe ngokwelizwi likaNdikhoyo. Incwadi ya Jeremiah chapter 1 verse number 10. Andinako ndingenawe wena zinto zonke. Ngicela ke sifunde verse number 10. Namhlanje kumisela phezu kwentlanga nezikumkani ukuba uncothule, udilize, utshabalalise, ubhukuqe, wakhe, utyale. Sikelela Nkosi elilizwi kule ndawo, ulenze libe njengokuba ulithetha, ngegama lenkosi yethu Yesu, amen. Incwadi yamaHebhere chapter 4 verse number 14, kuthiwa phaya uNdikhoyo wayalela uMoses wathi, thatha unyana kaNuni oyindoda endiyixhobise ngomoya wam, ummisele ngokumbeka izandla. Biza uSirayeli wonke njengokuba sihlangene kule ndawo. Kuthiwa ke apha xa iphathwa uthi uThixo sele yena emxhobisile ngomoya wakhe. Okwakho Moses kukumbeka izandla. Uthi ke xa uzoyenza le nto ungayenzi wedwa, biza ibandla lakwaSirayeli liphela. Lo mbingelelo wayekhona ngelo xesha naye ekhona, uze uYoshuwa lo ummisele angene ezihlangwini zakho apho phambi kwabo, mahlulele amagunya akho, khona ukuze ibandla lonke limthobele. Ke yena uyakuxhomekeka kumbingeleli uElazare. Ndifuna sinote ezi zinto zimbini kule nkonzo ukubaluleka kwayo. Wonke umuntu ngozalula oshumayelayo eme phambi kwabantu ungumfundisi, ngoba uthetha into aba bahleli phansi abangayaziyo. Okwendivamisa ukuthi ke ndibiza abantu ngabefundisi, kodwa kufika kube khona umahluko ke ngoku xa sele umuntu ebekwe izandla kuxa angumfundisi. Ungangena naku internet yakho, research upastor, research umfundisi. Ndithi abantu ke bayathanda ukuphazanyiswa into kamfundisi. Umfundisi noba umuntu angangumfundisi, ukuba ibandla umbono ubekiwe ebantwini, uThixo akabeki imbono ukuthi sonke, Ubeka umbono emntwini, atsho uThixo alungisa abantu abazawusebenza nalo mntu ngombono wakhe. Noba abantu lo unombono angangakwazi ukwenza nto, ukushumayela nantoni na, soze ube above umntu onikwe umbono nguThixo. Soze ukompite naye, noba ungakompita naye afana nomntu odlalayo, ngoba le nto akayonto yakhe, yinto ayibizelweyo wayinikwa. Watsho wayinikwa, ihamba apha, isuka apha iyaphaya. So wena ikufumana apha, awuyazi iqale phi, ibheka phi, izophela ndawo. Abantu abanombono bangangakwazi ukushumayela, bangakwazi ukubeka izandla kuphile abantu, kodwa ukuba nombono kukodwa kuko okusa ibandla endaweni right. That is why in the Bible umbono xa ungekho abantu bayatshabalala ngenxa yongabikho kombono. So njengoba uThixo esenza ebeka lento, unabantu abasondezayo, ebasondeza abalombono. Kukho abantu abangengawo abalombono, abazobhidisa nabazophazamisa ukuthi lento uThixo ayibeke kulo muntu ingaphumeleli. There are two people abadibana nawe xa unombono, ngabantu abaziswe nguThixo ukusapota lento uThixo ayibize, wabahlela ungekabikho, baphuma kwiinkalo zonke. Kube khona abantu abaleqayo bebona ukukhanya nakuya. I-enemy ekuthiwa nguSathane uyawazi umbono obekwe emntwini namandla alombono, ngoba uThixo akakuniki into engakunikanga amandla ayo. That is why umntu onombono noba angahlelwa yintoni na, soze abhubhe engafikanga kwinto uThixo ebeyithethile, because ukuphila kwakhe kukulaa nto uThixo amnike yona. Now ke bazalwane, uDavide xa efika, ufike wangumfundisi, efika etendeni, ndizawuhamba ndishumayela into endiyinikiweyo. Ndithi ke ngoNkosi, bazoba ngabani aba bantu? Ngoba ndiyifuna into ezawundibamba endaweni enye, ndingayiboni le nto ndinike yona. Then uThixo wazisa uDavide, wamzisa ngathi bayedlula, angaphinda akwazi ukwehlukana nabo. Wathi semkile wabuya, wathi ubuya kwakhe kwakhona into ethi ndingamethemba lo mntu. Ngokwecawa uphume yaseMzoford, nam ndiphuma khona, kodwa zange sahlangana, sishere isiqonga sazane. Now xa ifika ndamethemba, ndamshiya nabantu emvuselele, wahlala kungekho niks ngekhodi. Shumayele mna ndedlula itenta ibiza imali, itenta iningelisa imali, ndamshiya kuloo nto, ndamshiya nabantu abangazange babizwe emnikelo. Ndazibonele mntaka babafundisa naba bantu, ndimka. But uba uDuna wahlala nabo, ayikokushumayela okwenza kubekwe izandla abantu, sisimilo. Because ukuba ngumfundisi kukwakhiwa kwecharacter yaba bantu abasezulwini. uYesu bamfumene wathi similo esingabenza bangafiki ezulwini. Akukhangelwa mimangaliso ukuze umntu agcotshwe. Ukukhokhela ayikokushumayela. Bantu bashumayela eqongeni kodwa bangakwazi ukulinda abantu. Abantu bakwazi uba neBhayibhile bashumayele kodwa bangabi nantliziyo yabantu. To lead the church udinga intliziyo yabantu. Sifumene loo nto ke apha bawudu. Simbiza mkhuluwa. Now, la mazwi aphethwa uMoses uyathandaza. Ubonisiwe uMoses uba iphelile iministry yakhe. Wakhonjiswa nali ilizwe libaya kulo. Awuzofika wena noAron. uMoses uYehova akathethanga. NguMoses obenenhliziyo yabantu. uYehova akathethanga uba xa ndikuthatha ndizawushiya omnye. Ayingothixo. Kodwa nguMoses obenenhliziyo yabantu. Wacinga uba mna Nkosi xa ndingafiki phaya bayongena nabani. Into le wathandaza. Ngumthandazo uverse 6 lapho uthi Nkosi nyumntu azokhokhela aba bantu bangafani neegusha ezingenamelusi. Wabuya uThixo waphendula. Verse number 18 uNdikhoyo wathi Moses thatha uYoshuwa unyana kaNun. uMoses wayenokumkhetha uYoshuwa ngoba epenteni wayefunyanwa naye. Wayenokuyaze emphethe amgcobile, kodwa zangaye naye emthanda. Yaba nguThixo phatha uYoshuwa wabeka irizini uThixo. Bakhona abantu abafanelekileyo ebebenokuhlala kwesi sihlalo sakho Moses. Uthi kodwa thatha unyana kaNun. Isizathu nasi ndimxhobisile ngomoya wam. Bazalwane, ukuhamba phakathi kwebandla kudinga uxhotyiswe ngomoya kaThixo. Uxhotyiswe ngazo zonke izinto, kodwa udlule kwizinto oxhotyiswe ngazo. Ube nento ethi nomoya kaThixo undixhobisile. Uthi uThixo ndimxhobisile. Loo nto itsho ukuthi ayikho into engamehlula ngoba mna Yehova sendimxhobisile. There is no power ondingakunika yona. uYehova ukuxhobisile. Ndiyibonile lo. Ndiyibonile Yehova xhobisile. Nawe likuqukile into yokuodeyinwa. Into yokuodeyinwa zazi kudala, kodwa nawe uqhubekile uba kuthi uyaodeyinwa. Yandithandaza xa uqala unyaka nobrother Mthetho, wathetha nam uThixo. Wathi aba bantu uthi ngabefundisi benziwe ngubani? Wahlala nanku uMthetho. Wathi benziwe ngubani? Njengoba so frustrated benziwe ngubani? Kuba mna ndikunike umbono, benziwe ngubani? Ndacela uxolo uThixo. Ndandicela uxolo uThixo. Ndandicela uxolo. Ndandifuna uvuka phaya ndiye into ndamosa kubalisela ubhuti Mthetho. Wathi yima. Ndabamba ndema. Thandazweni we-21 days. Hey, ndifuna ubuso bukaThixo. Ndifuna le nto ndiyibonileyo. Nam uqubuntelilapha. Ndavuka enkosikazi ekuseni kakhulu ngo-2 ndandilale ngaloo mini. Funeke ndize apha. Ndangalali. Ndavuka ndapakisha impahla yam ndingena kwamani. Ngena kwasend. Ndacela i-200 rand uTata Maseko. Tata Maseko ndifuna uye Willowvale. Nantsi into ethi mandiye Willowvale namali. Isekasini wandithumelela i-200 Tata Maseko. I-160 ukufika kusuka eMthatha. Kum kwangathi mandihambe nje kule ndawo. As long ndizophuma apha kule ndawo. Ekuseni ndafika ngo-5 ndaleqa iteksi, ndathatha iteksi ndawufika eMthatha ndisijekele ne-40 rand. Ndathi Nkosi isota ngokufika eThutywa ke le imali. Kodwa uba ndiyakhona uthe mandiye Willowvale. Ndasuka suka ndandihamba ndothenga iPowerade, ndinxaniwe, ndiphungula kwayile R40. Xa ndibuya ngapha yangena i-R500 ebhankini yam. Ndathi, Nkosi, uyafuna ndihambe, ndemka ndawufika apho emvuselelweni. Ndafike ndashumayela apho, nda-announce ubhaptizo nge-11 kaJuni. Kwangathi ndiyaphupha. Wagula umfo kaDona, size kulo bhaptizo, wagula kakhulu elapho. Khona igqabaza elalihamba ngentonga nali, lina 79 elaa gqabaza lalihamba ngentonga ndifela. Kwabanda kakhulu, kwabanda kakhulu ngoMgqibelo, kwabanda kakhulu kakhulu. Bathi kuyayiwa, ndathi kuyayiwa, umngcwabo umiswa, siyayo. Sawufika, sasifika phaa, utadunwe mbathi ngoku, ndaduna awuzungena, bendicinga uba kongena wena, awuzungena xa ugule ngolu hlobo, awuzungena. Ndihamba naye, safike sangena emanzini. Ndasiza phaa, abanda umoya osihlangabezayo wawubanda kakhulu. Ndathi ayaxoka, siyaya. Sawufika sangena kuwo. Ngaloo mini ndashumayela ndiphezu komthi esezantsi, shumayela ngethenwa. Saso sangena, sangena emanzini, elaa xhaphaza lanyuka intaba ligijima, iyiphakamise kanje intonga yam. Lalingakhonzi naliya, lalingahlahlali izimozweni, lifike xa izovala, xa izophela iphela, kanti uThixo uyalikhumbulela. Enyuka liyigijimisa intonga yalisithi, zange liphinde lihambe ngentonga, liphume emanzini abandayo ebusika. Ndathi ndawufike khona umdala wezintsuku, wathetha nam uThixo, wathi mandigcobelane ukuze abantu bakaThixo babe nomntu. Nguye ozincamileyo, nguye oshika lakhe kowabo kuvaliwe, kuvalelwe ukujikeleza laba bandla. Sengiyathandaza umise ngokumbeka izandla, izoSirayeli phela, uze uYoshua ummisele angene ezihlangwini zakho, abe phambi kwabo. I-ordination, xa umuntu ethanjiswa, yenzela uba kungabikho mntu omane ethi uba uduna xa imile athi utata uxinana wakhe. Une-full authority, akho mntu uzomane ethi ndifowunele uba une-full authority. Uyaguncula, uyasusa ezingezizo, uyaziphakula. I-ordination ikhulula into yokuba xa isebenza noba uyaphi uhamba free. Kukho nezinto ezithi xa uzisusa xa ungekabekwa sandla, ancwina amakholo ehlukane phakathi, ngoba ayazi into yoba awunalo igunya lokuyenza le nto uyenzayo. Ulwe nabantu, kanti abantu baxakwe nguba wenzani, ngoba le nto awuyinikwanga uba yenze. Xa ungekabekwa sandla, ubekwe ukuba ushumayele uMateyu, uziyeke ezingezizo, wena uhambe kuMateyu qha, awunalungelo lakususa zinto, ngoba xa uzisusa uzawuxelelwa into yoba le nto awunalungelo layo. And abantu bazokwehlukana phakathi besilwa, kanti ukulwa kwabo kuba wenza into ongekayinikwa. Ndifuna ke sehle ke sizawuthandaza. Uthi ke ubize ibandla lonke, khona ukuze ibandla lonke limthobele. Ke yena uyakuxhomekeka umbingeleli. La verse 14 chapter 4 wamaHebhere, owethu umbingeleli udabule emazulwini, sinombingeleli omkhulu. Uyabona uba ususiwe uMoses impela. Kuthiwa ke ngoku yena ke ngoku uyawuxhomekeka kumbingeleli, which means uba uduna ngoku akazuxhomekeka kuXingana, uyawuxhomekeka kuKristu. Ususiwe uMoses, uYoshuwa belandela uMoses esemveni kwakhe, esenza into ethethwa nguMoses. Ngoku uyasuswa, ngoku kuthiwa uMoses uyumva, kuzawungena umbingeleli, ngoba uzawuma. Athi xa inyuka ibandla linezinto eme athandaze ngenxa yebandla, ethetha nombingeleli. Mbingeleli wethu ke uthabula amazulu uKristu. Nantsi ke into xa sawuthandaza ke uMoses wenza ngale ndlela baya kubhexeshwa kuElizayo kuyo yonke imicimbi yawo. Kristu nguye olawula ibandla, then umfundisi uyisisandla sokuhamba phakathi kwebandla, uKristu ehamba ngaye. Yevaka Yesu Kristu. Amane thina xa sinifundisa sithi sanuthatha izinto ninamathele kuthi, namathelani kuKristu. Umfundisi xa eordeinwa ungena under ivision le a-anointwa kuyo. Xa eqhubeka le nto ayimvaleli, nandicacele kakuhle bazalwane bam, ayimvaleli uba xa uThixo emnika ivision, niyayiva, emnika ivision, makangafaki ivision yakhe phezu kwevision. Makathi xa enikwe ivision eze athi, tata, njengoba uThixo wayendibeke isandla phantsi kwale vision, uThixo nawe ethetha ngale vision emandiyoyiqala, then ke ngoku athululwe, akhululwe, kuriliswe iblessing ilibandla ndawonye nalo wayembeke kule ivision, arilise intsikelelo, amkhulule, ngoba kwandiswa ikingdom kaKristu. Akukho conflict, akuxatywana, akazondwa, akaphumi, no, akaphumi kwikingdom, uphuma kwivision ebegciniswe kuyo. Ingozi kukuphatha umbono phezu kombono. Siyavala bawuthi. Now, njengoba ubeka isandla nje, ubeka isandla kuthiwa mawunikwe. Ke uMoses wenza ngokomyalelo kaNdikhoyo. Yoshua wamisa phambi kombingelelo eZaliya ndawonye nebandla loonyana bakaIsrayeli. Ngokunjalo uMoses wabeka isandla wamisela ukuba angene ephuba kukwindawo engasentla ethi thatha. Ndifuna loo ndawo. Uya verse 20. Mahlulele amagunya akho. You know bazalwane, xa umntu enikwa ivision unikwa i-authority nguThixo. That's why ndithe xa ushumayela unganikwanga vision awunofitha ukumelana nalaa mntu wevision, because xa inikwa laa mbono nezitha nee-enemies neengozi azodibana nazo nezinto ezibuhlungu azodibana nazo uyancikiswa, uncikiswa zonke izinto ukuze iintolo ezilwa nale nto uThixo amnike yona zingakwazi ukumbulala. Na uthi ke nguThixo kwabo, andizuthatha amagunya ndiwanike lo mntu, ngoba ukulo mbono lo ndakubizela wona, kodwa wena umbeke isandla umehlulele amagunya, khona ukuze ibandla lonke limthobele. Uzoyifila le nto bawuthi, uzoyiva, uzoyingqina ukuthi ngesikhathi isandla singekabekwa phezu kwakho bebereacta kanjani abantu bothunyelwa kubo. Kodwa from now ubheka phambili, wonke amabandla ozowanyathela under Back to God Through Christ Evangelical Crusade, loo mabandla azakufa. Ujoyina mna ekoyikweni ngabantu. Yabona ke ngoku ujoyina mna ekoyikweni ngabantu. Uzokoyikwa ngabantu. Uzokoyikwa ngabantu, uzawuzithoba uzincame, kodwa abantu bazokuhlala bekoyika. Because kukho i-authority engekhoyo nakomnye umntu phakathi kwebandla. Inikwe lowo vision, yanikwa lo ohlulelweyo. Sengiyathandaza ke makho. Jeremiah chapter 1 verse number 10. Umfundisi uDlamini usemzimkhulu, simgcobe ngo-2019. Xa uya emzimkhulu, umfundisi owaziwayo uDlamini, ngoba ibandla wagcotshwa ikho, wa-anoint, waziwa lilo. I-anointing yenza wehlulelwa magunya, ukubekwa kwezandla, ordination. Cela kuvesi number 10. Bawuduna uzoba nelungelo lokufundisa izinto according izwi, ngoba nantoni efuneka uyenzeke, kufuneke ube ngumuntu ozinikeleyo ekulweni nomuntu olwa nezibhalo zikaThixo, umuntu olwa noKristu nolwa nezibhalo, ulutshaba lwakho kule ndlela oyihambayo. Verse number 10, chapter 1. Sesiyathandaza, sibeke isandla phezu kwabawuduna. Umsebenzi wokudinwa is very easy. Namhla.